saya kan masuk di kelas 10. Jadi adalah tadi tugas siswa yang nggak siap, beberapa orang lah yang nggak siap. Nah tugasnya ini Bu, dia dasar-dasar busana. Jadi nanti bakal kalau dia mendesain baju, bakal dipakai ini lah nanti nih ke depannya. Jadi kalau nggak selesai tugasnya ini nggak akan dapat lah nanti tuh ke pembelajaran selanjutnya. Itulah Bu. Jadi ini Bu, bagaimana lah kalau memang dia nggak bisa nggak datang, bagaimana caramu membuat supaya si siswa yang tidak datang itu tahu, ya misalnya kau bikin lapor, misalnya kau panggil secara pribadi ya, Putri panggil, Ibu panggil secara pribadi, kemudian ajari secara pribadi supaya dia mengerti. Jadi sebenarnya Bu datang nih, cuma tangan kosong, nggak ada dibawa tugasnya, bukunya nggak dibawa, ada beberapa, ada 4 orang gitu. Jadi apa cara belajarnya yang salah atau gimana? Sebenarnya kalau saya lihat kemauan anak itu memang kurang. Jadi Ibu Putri di sini harus bisa memberikan sanksi apabila dia tidak membawa bahan. Apa kira-kira sanksi yang akan diberikan supaya dia mau membawa bahannya? Atau gini ya Bu, kalau misalnya saya buat ini kan tugasnya yang saya berikan kan biasanya tugasnya individu ya Bu. Iya. Kalau misalnya dipancing dengan kelompok dengan teman-teman yang memang minatnya tinggi, apa itu pengaruh? Kalau saya rasa dibuat kelompok, malah siswa yang aktif itu nanti yang bekerja, sementara dia tetap nggak bekerja. Nah, kalau menurut saya Bu, tugas mandiri, kasih anak itu tugas mandiri supaya dia bertanggung jawab dengan pekerjaannya. Jadi kira-kira setelah saya kasih pencerahan seperti ini, Ibu harus bisa memberikan sanksi kepada anak-anak itu. Ya mungkin itulah dulu langkah awalnya Bu. Iya. Sanksi itulah. Iya, sanksi, kasihlah sanksi. Mulailah minggu depan waktu masuk pembelajaran saya buat sanksi itu. Iya, bagus Bu. Harus secepatnya Ibu buat sanksi itu supaya anak-anak jangan merasa enak begitu kan. Kalau tidak ada sanksi, saya yakin anak-anak itu tetap itu melempem seperti itu. Iya. Jadi terima kasih lah Bu kan solusi yang Bu kasih. Saya pikir kan oh begitu ternyata boleh rupanya memberikan sanksi. Iya, secepatnya Ibu berikan sanksi supaya cepat terrealisasi. Terima kasih Bu. Terima kasih Bu. Saya terima kasih sama Ibu. Iya, makasih saya. Assalamualaikum Bu.